Brain ya koho hi leyi nga buka hala, a ni swi tivi ku ri Yeah. Hey, what did you do? Khensile vamakwerhu. Siyabonga bafowethu. Ku va Xikwembu xi hi hlayisile. uNkulunkulu asigcinile. Hi ta fika ka ndhawu leyi. Sizofika loo ndawo leyo. Laha hi nga ta veka miri wa makwerhu kona. Lapha azobeka mzimba kamfowethu kona. Se hi ta kombela va hi yehlisela. Mabasiyehlisele. Sicule. Dadewethu. Dadewethu. Ingwele. Siphelele ndawo khomo lempatata. Dadewethu. Ingcwelele Dadewethu. Ingcwelele ndawo. Ingcwelele ndawo khomo lempatata. Dadewethu. Ingcwelele ndawo. Dadewethu. Ingcwelele ndawo. Benjalo. Ingcwelele ndawo khomo lempatata. Ingwenyama. Ingcwelele ndawo. Ingwenyama. Ingcwelele ndawo. Benjalo. Ingcwelele ndawo khomo lempatata. Ingwenyama. Ingcwelele ndawo. Ingwenyama. Ingcwelele ndawo. Benjalo. Ingcwelele ndawo khomo lempatata. Dadewethu. Ingcwelele ndawo. Dadewethu. Ingcwelele ndawo. Benjalo. Ingcwelele ndawo khomo lempatata. Dadewethu. Ingcwelele ndawo. Dadewethu. Ingcwelele ndawo. Benjalo. Ingcwelele ndawo khomo lempatata. Liyakubisa ingwenyama. Liyakubisa ingwenyama. Ingcwelele ndawo. Benjalo. Liyakubisa ingwenyama. Liyakubisa ingwenyama. Benjalo. Ingcwelele ndawo khomo lempatata. Amen. Haleluya. Sizovala amehlo sithandaze. Ayifanele matihlo ikhongela. Sinekela umhlabathi okungokwayo kanjalo nomoya ezandleni zikaNkuluNkulu uSomandla usithandayo ngoKristu uJesu udunyiswe ngonaphakathi. Amen. Amen. Sibongile. Khisile. Sikhathi sizonikeza bemndeni makuthi kunalokunye lokuthite bafuna ukuyenda lisiko lelithite isikhathi sabo manje. Loko banjango bayinto esiko itabanike enkala. Oh no, siyabonga. Khisile. Sizocela ukuthi sisebenzeni Ayitireni. Bobabe labasacinile enyameni kusukela ukuthi bokube bona basondela lana eduze sisebenzeni soshaya sicede. Majantiyela malabeka entirweni la. Sizocula. Ayimbeleli. Ayikho indlela. Yekho. Ayikho indlela. Yesu, ehamba la. Uthanda kho, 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 uthanda kho. Ayikho indlela. Yesu, Yesu, ehamba la, uthanda kho, uthanda kho. Ayikho indlela. Yesu, Yesu, ehamba la, uthanda kho, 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 uthanda kho. Wenyama ningasali lutho, ningasali lutho. Bye. Samana, Amen. Hola. Ngikombe emuva. Bro. Ngibhekana le yakho. Zeminyaka. Asincefeze nguwe Nkosi, nguwe Nkosi, ososayo zonke izono zomntu. Siphinde sibonge futhi. Phinda hi khensa nakambe. Sizovala amehlo sithandaze. A hi fane mahlweni khongela. Inkosi ikubusise ikugcine, inkosi yenze ubuso bayo bukhanye phezu kwakho, ibe nemhawu, inkosi ikuhange ngebuso bayo ikunike uxolo, inkosi ikubusise ikunike impilo ephakathi. Amen. Amen. No, ikhensile sibongile. Sicela izwi ngefuneral. Tops. Amen. Amen. I-Top City yabonga ayibongi lokuphumelelile, sibonga mndeni kubambisana kusukela ekuqaleni kuze kufike ilanga lanamuhla. I-Top City yabonga ayibongi lokuphumelelile, sibonga mndeni kubambisana kusukela ekuqaleni kuze kufike ilanga lanamuhla. I-Tops itholakala eMkhuhlu, uma uphuma kulenye i-society ungena la ka-Tops awulinzi. I-Tops yadecorate ekhaya, iphindze idecorate nasemathuneni, iphindze ilethe nebantu bekuphela. Ima-office a-Tops matholakala eMkhuhlu, Hazyview, Y3, Vanelli Spruit. Siyabonga naningasijoyini. Ezwe ngabomndeni. Siyabonga ba. Nisakhisile indlu yemntwana sekusekugcineni la. Lesikucelako ukuthi kungapheleli la kalukhombo. Nakulenye indzawo uma kunenkinga lefana nale akube njalo. Akalukhombo bathi hayi njengoba nisithathe ekhaya sicela futhi niphinde nisiphelelete khona. Siyabonga. Sibongele izwi ngabomndeni. Zocela izwi nge-CDF. Bazoba khona uma bafuna ivoti. Ngiyandlula. Izwi ngobukhosi ngizozimela. Angithumisi lapho. Nguna. Bohosi bya Mambatini bya khensa. Ekuveni mi ta chavelela la ndyangwini. Mi tlhela mi tikhoma kahle. Dyondzo ya Mambatini yi ri loko u ta eka ndhawu ya ku fana leyi u lava ku gqoka banci, xilungu eka Mambatini a xi tirhi. Loko u ri mhakhe u tsimba duku, a wu khipi maspaghetti enhlokweni, u fake eharhi enhlokweni, i nawu wa Mambatini. I ku tlula sweswo, rhurha eka tiko ra Mambatini u ya ka nhoveni, hi ku se u tlule enawu. Vo bava loko hi tirha la efoxolo a hi nyiketani, hi ku u mi nyiketana ekufa. Loko foxolo u hetile ku tirha u ri veka hansi, loyi a titwaka nga le mabandi a qhuveka a tirha, a wu khweneti un'wanyana, mi tshiketa tirhi mabandi ya yena lawaya, wa titwa. A hi tirheni tani qhuveka hi mahlweni, a hi yekeleni ku xisana. I nkarhi wa mavhoti sweswi, vatata va ta ni xisa va ku a hi vhoteleni yini yini. Ma ti vona tindlela ti ceke njhani? A timovha ti fambi, a ku na mati, mara va ri hi vhoteleni leswaku va ta kota ku veni va humelela. A swi tirhi, a hi vhoteleni leswi swi faneleke swi endleka. Loko munhu hi n'wi vhotela sweswinyana a nga lunghisi ndlela leti, wa huma eka tiko leri, a nga laveki. Vonkulu ma hi poyila, mi tekile vukhansela, mi hlulekile, mi endle yini la? Ma ti poyilisa. Na n'wina mi teka mi ta byala la, a yo lahla. I yindlu leyi ya vuya hi ta khula la, wo ti byela leswaku la i madimoni. Bibele u yi khomaka na Yesu i dimoni, ku na yi u fambile. Why mi nga ti mi ta tlakula la? Ku boxekele hinkwako la, mo tshama nje. Se hi ta kombela ka siku ra namuntlha, loko hi etlela hi ri hinkwerhu, hi rhiye tindleve. Le machanganini leyi va ye va khucula, va ta ni michini va khucula, ivi va teka yindlu va famba. Kambe laha eka nkuna swi nge endleki. Ku ni timbyana ti tshamaka laha. Loko mi twa timbyana ti vukula, a hi humeni switirhi leswi hi swi tirhisaka makaya loko ku nghene xigevenga. Hi huma hi ta va ngcwava na vo hi siku leri. Hikuva a va endli swona. Se nkuna u ri wa khensa, hambi dyambu ri hisa hi tiyisele ndhawu yini. Se nkuna u ri kombela leswaku hinkwenu mi fake swifonyo. Mara yi a nge faki ku i hosi. Hosi i hosi hi vanhu. I hosi ya le misaveni, i hosi ya le tilweni. Loko n'we mi faka swifonyo, mi vhikela yona yi nga vabyi. Guna! Ta teka ntirho lowu hi nyiketa mfundhisi a pfala xikhongelo. Khensile. Hi khensile vakhandli va nhlonge. Siyabonga xicuku. Hi ku xixima Xikwembu. Ku hlonipha uNkulunkulu. Lexi nga voniweki hi matihlo ya nyama. Lowu nga mboni ngemehlo nyama. Swi ta hi boha ku swinya matihlo. Kumele sivale amehlo. Hi ku xovela xi voniwi hi matihlo ya nyama loko u nga swinyi. Ngoba uNkulunkulu akabonwa ngemehlo nyama uma ungavala amehlo. U ta va mu va na nkingha siku rin'wana ta ku twa swa ku yo yo. Uzoba nenkinga elinye ilanga usuva usumemeza la ukhishini. Sivaleni matihlo hi khongela. Masivale amehlo sithandaze. Tintswalo ta Hosi ya hina Yesu Kristu ni rirhandzu ra Xikwembu Tatana ni ku hlangana ka Moya lowo Kwetsima a swi ve na hina hinkwerhu swi katekisa na ndhishi leyi yaka ku ya hlamba ka yona mavoko sweswi na hi la ku nga heriki. Amen. Hi tshunxekile. Bongile.